aniu tuang Father, Tamenglong tuang parish phungna bammei, kaniw guay rui ni bam duna bam khwan sini, pui tuang kaikhun suaimei, kaikhun khou kailouna bam ta tina mang dai tu khou the. Kumna hei apou swmei nunc guay, kaniw guay rui ni, tung bammei, baihbaihmei, kaluang khou bam bammei guay, kaniw guay rui ni, mei tuang taanv duan azu tinmei nai bam khwan sini, hei pui kaikhun ta lungsu lana, kaniw guay rui na, zialouna guang bam ta, kaniw khang Ravguangc rui na suaihiam gaymei tiiloumei sw di tho. Kumna aniu guay rui na aniu khang gaymei lasa, gaymei taanv talou ngam e. Kummei tiki Kaipouc Ravguangc rui na aniu khang suaihiam tan puna ni tiilou datmei sw di tho twmei ta salou ni tuang hei. Kala ta thau ding reyna salou ti hou gay ni tuang hei tiki, nthau nunc thau ding reymei tuang hei na, tina ai rui na thammei ta tuang hei. Kumna microphone mu puni, last haza ti ma ramei khang, tina bai saimei tuang na. Kumna sei hei ka the. Ai hei ganv thau liangmei hei. Thay mak bam ni nai nuh e. Thayna bam ni nai nuh he. Ai hei na rey liangmei the. Apui rui phuloumei lung khou. Kumna ai rui na matung hang nungc tin he. Kumna sei hei, hei tuang program kaikhun khou kumna nai puni twna, khanungc hapta twna sa kei twna, kummei thu gaymei tuang kina nai ni Monday nungc twna guanglou tuang he, hei kaikhun khou hei kumna guangna, mei taanv tabui swna bam bam tuang he. Kumna khou hei taw kanapui tuang sister tuang, lui bammei tuang ni, kathan kumei tuang ni, kumna swzat khang he twna. Ai kummei tuang program khou gaymei tuang he, pou kaimei khang salou khou cho twna, salou khang he, kummei tuang sponsor nunc ta ting de. Kumna sa khang he twna, rilouna bam tuang he, kumna sei hei Ravguangc rui na zaylouna, tingmik ni gaymei tiilou, neih ni tan ma, ting ni riu ma twna, mei gaymei tiilou ta kanganv mak na, dai ni tuang ku ran e. Kumna, kailuang khou bam bammei guay ni, taanv azu tinmei peyna nai bam kan e, aniu tuang taanv kummei tiki, lungsuna kalumloumei dam hei, aniu khang talou ni de, twna lungsuna guanglouna bammei hei, Ravguangc tuang suaihiam de, hei kaikhun khou suaihiam phang chang he twmei ta, meic rana lungning khou ni kumna laalou e. Ke chamrang hei kumna ranglou bam khwan sini, guanglou mak nga, kakai rana kalum makmei, kumna the masei kha kanaina guang tara rayna, kalumlou ni, hei ta ho, aniu khang suaihiam ta phang e bam sini, mapung phana phang mak ge, kummei tiki sei ho, kalummei, gaymei, raumei thay mak ge, saloumei guay ho, thingthauloumei tuang mak nga, nangniw Ravguangc chuyna guangloumei ta, kanganv mak nga dai ni kum tuang he. Kumna khat dat rui na, ai rui salou nimei ho, asei hei kaithan hei pui kai hei, ku khangna talouna luailouna bam e. Kai ho maram kumna gayna ni, taanv mak ge, hawai khatni swlou mak khe, kummei tiki, Ravguangc ta thuanc kuna, hei pui kaikhun khou hei, lungcmei ganv khou, kai gayna talou bam sini khat khat ta nzimei tuang, hamhmei tei, khat khat ta kungmei tuang, khat khat tuang ryanra thay mak khou ni tei kai gayna kum bam sini, nzianmei mak khou, aniu khang, neihlamei ni mak e. Kummei tiki kai sirana mak khwan sini, ngai kaina khwan sini, talou lana, khat khat ta nzianna, khat khat tuang ryanra thayna bam khou, hei tu rui na, mahaw ta gay ran e twna, raclou ni tuang e, hei kumna lung khang ta, nangniw guanglou bammei guay rui na, hei kaikhun lung ta, nzianna lung, hei kai lung khe, nzianna bam khang, sanrei panrian thay mak khe, sana puna thay mak khe, nzianna lungna bam khang ta, nangniw guay tuang ta suai ta ni kum huayney lu ho twmei ta, kumna raclou da ni tuang e, kumna sei kanapui swmei, sister, tan hei Ravguangc tuang simrui swn he twna, kapum kapalouna ta bam e, kumna khwan sini, hei pui kandih khou, thiammei kandih zaeng rui na, phay sui nuhmei tuang bam azuh nai, hei guay ta hei, kamei rui na rih ngammei pui swna, kailuang khatni gaymei phungc guangmei pui sw khang, kaikhun khatni gaymei phungc guangmei pui sw khang, jati khatni gaymei phungc guangmei pui sw khang, hei khang tei ni kadai swna gayna kalumlou ho twna, kumna ni racloumei hei kala ni sa kei kan e, exam pass swmei khang tei ni kumna kalumlou ho twna raclou kan e, hei khang tei ni kumna kadai swna kumna kalumlou pu ho, kumlana, apou kai nunc guay tei ni thuanc ku e, apui swmei hei ni, taw hei kaling sai tui the, kana hei na reymei hei kum zaeng rui nai, katin holat ta salou nimei hei, na reymei lungc khou hei kamei hei katow ni how de the, katow how datmei lungc khou hei katak ni how de he, kasan gay he, kamei hei ngana ruhna khat de puanmei hei, ganv ruhna khat puanmei lungc khou hei, asei dungc bammei hei, twna gay hang dungc bam de, twna gay si dungc bam de ni, aniu khang suang sini how gay di na kamei hei, anei sw bam bam ra, tingma tuang masu ni simei he, tingma pui tuang masu kai dungc ni dungc ni bam de si, kumna, katak ni howmei pui he kamei hei, Ravguangc tuang siang khou ni phang chang pui he, kumna, galau khou na rui na kamei hei, pu hei, pu hei ni gay de, tiki, aniu ta hei gaymei la sa, kamei salou thay mak khe, kumna, simei la sa ni salou thay mak e, samphut zamei tan hei pu hei, kummei tiki, pui swmei rui na, pu khin ni sw, pui khin ni sw twna, ryanrana, na ruhna khatmei tei, mei sw khang sw khang na, kamei rui na karam ho, kasim thauloumei tuang he. Kumna kamei katuang zauzian ta, aniu rui ni kakhang ta talou dat ngam khe, katuang ryanraloumei ta, kamei tiki, kamei rui kana nunc khang ryanraloumei ho, mpeyna kha ryanralou ding he, apui sim tina hei, mpeyna thuanc ku tuang he, kumna apou kai nunc tini thuanc ku e twmei ho, pui gaymei, aniu khang pui sw khang tiiloumei ta. Aniu rui na, kabam sini, pui gay mak ge ti the, aniu lungnimei, aniu ningmei, guang tang ngam makmei tuang ganv mpeyna nai tiki, apou kai nunc rui na aniu khang hei, pui gaymei tiilou timei ho, kaniw lungning ding lana, kakhun lung suan mak khwan sini, gay mak bam khwan sini, kamei rui na, ryanra lana, maansei sw khang makualoumei ta, apui ta thuanc ku tuang he, kumna apou kai nunc tini, pui gaymei, aniu khang tiiloumei ta, thuanc ku tuang he, kakhun hei lung lung e cham e, nangniw, khou ta lung a guang tang tu e na, nai khat rui na ni, lungrey khou ta ni, apui tei ni, na khat dat nuh de, kakhun tuang luan ni tho, thay bam thang detail thay ra dat lak khe, kumna, kum de na, apou kai nunc rui ni, na khat nuh tuang de, tiki, apou kai nunc kini, lungclou rui na, atow nunc dan zian na ho, lungcchuina lung bam kan di ho, twna, apou kai nunc rui ni, apui khang tei hei, kaganv tiilouna, aniu ta maku tiilouna, maku thauloumei ta, apou kai nunc tini thuanc ku tuang the, kaniw rui na pui gaymei tiilouna, aniu ta tina maku thaulou tuang the, kaniw tuang suaihiam ni the, kumna apou kai nunc tini mpeyna thuanc ku tuang he, kumna apou kai nunc mei mpeyna nai e, baihmei ni, na gay e, tiki, puan chamei, apui le, puan chamei nang pou kanei e, pou kanei ta thaymei ni nai bam nuh e, thay makmei ni nai bam nuh e, apou kanei ta ramei sin ding thaulou pu. Hei rui na apou thaymei he, hei rui na apou loumei he, hei apui le na puan chamei he, thay makmei ni nai bam nuh e ni de, kalumei swna ho gaymei ho thay he tiki, taw father kaniw kum e the, Tamenglong rui, baihbaihmei kaimei nunc thay makmei ni nai bam nuh e twna, hei apou nai lun ni, kumna saloumei tuang he, kumna ai sa gayna ni salou ni e tiki, galaumei zaeng khou ni, lat ni sa thay makmei zaeng khou na, sa kei sa ku, sa thay mak khou na katina, thuanc kumei zaeng khou na, mei lungning khou na, lamei nai zaeng khou, katina khwan sini saloumei hei, sa tuanloumei tuang nai puni, mei guay rui koulou, sa tang makmei tuang nai puni, khou ta kamei khou ta salou the, gay ra ni tuang he twmei ta, nangniw guay lungning khou ninglou lana, khalou pu ho twmei ta, sa kei sa ku khou rui na, luailoumei sw kan he thuanc ku he.